Slam Rebbi fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aɣ srid i Tizi Wezzu. Ilmend n Lmulud. Awi-d-sekneɣ kra des images, l'atmosphère dagi Tizi Wezzu. Sellem-d lḥerraqa, kul tama. D lɛada ɣur-neɣ. Tura akya, il faut que une cérémonie xedmen-tt i lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, dakini i d-yettbinen zdat-neɣ. Hop, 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 tesniḍ lbumba. Slamatin. Donc, xedmen une cérémonie anda kerrmen arrac iḥefḍen Leqran, arrac imecṭaḥ iḥefḍen Leqran. Voilà, mkul aseggas tettili-d akka lɛada-yakini. Nekni di tmurt n Leqbayel, mi ara ilal yiwen i Lmulud, ttsemmin-as Lmulud. Muqlet tamurt d idurar ɣef idurar. Awen-nniɣ mebruk Lmulud-nwen. Leqbayel smektayen-d ass ideg ilul Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc akka win ilulen i Lmulud semmin-as Lmulud. Sewwayen-d imensi lɛali, amensi, seksu d ubiṣar. Kul yiwen ɛla kulli ḥal, llan wid yettnewwiɛen akken nniḍen. Mais généralement seksu d ubiṣar. Voilà, tettwalim-d tamdint n Tizi Wezzu. Tettreqriq. Ad smeɣreɣ ciṭuḥ. Mais ma smeɣreɣ-tt-id, la qualité n l'image diri-tt. Tettraḥ ṭṭemmina, tettraḥ ṭṭemmina, anda ssewwayen ṭṭemmina. Lǧiran. Ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ṣaḥa lmulud, mebruk lmulud-nwen, ar tufat.